Jón Páll, bókið þín flóið til Ísafjörðar kom út í dag. Segðu okkur eins frá þessari bók. Já, það reyndi í þessari bók að reyndi að rekja sögu flugsins til Ísafjörðar í þau 84 ár sem að það hefur staðið. Fyrsta flugferðin var farin í júní 1928. Þá flög Alexander Jóhannesson hingað til Ísafjörðar. Og það fyrsta, ég held að ég fari rétt með það, það fyrsta flugferðin út á land. Og hann, þeir stöldruðu stutt við hér og heldur svo fluginu áfram til Siglufjörðar og þaðan til Akureyrar. Og síðan kom nú stöðvun í þetta, en eftir að flugfélag Akureyrar stofnað á stríðsárunum, hefur verið reglubundið flughinga til Ísafjörðar allan tíman. Var eitthvað sem kom þér óvart í undirbúningsvinnunni þessari bók? Nei, ég get nú ekki sagt það. Ég var afgreiðslumaður fyrir flugfélag Íslands á æsku árum mínum og síðan hef ég alla tíð haft áhuga fyrir þróun flugsins og það virkilega gaman að sjá hvað þetta hefur þróast hratt á einu mannsaldri. Upphaflega var til hér einn kaðalstigi og bensíndæla til að dæla á flugvélarnar en núna að þá hérna flugvöllur hér vel tækjum búinn og þetta er ekkert að líkja þessu saman. Þetta var þrekvirki sem að þessir ungu menn sem að fyrstur byrjuðu að fljúga hingað, það var þrekvirki hjá þeim að fljúga hingað í misjöfnum veðrum og alveg ótrúlegt hvað þetta tókst vel. Var búið að blunda lengi í þér að skrifa bók sem þessa? Já, ég gæti svona ákveðinu söfnunum náttúru og hefði haft gaman á að safna bæði myndum frá fluginu og hérna upplýsingum. Þannig að ég hef haft mér þetta til dundu síðan ég hætti að vinna við útgerð. Birgir, þú varst fyrsti starfsmaður flugmálastjórnar hérna á Ísafirði. Jón Páll lítur nú hafa leitað eitthvað til þeim við gerð bókarinnar. Já, hann talaði við mig svona og við spjöllum saman, en hvað hann notaði veit ég ekki. Þetta lítur hafa breyst mikið á árunum frá því að þú komst hérna fyrst. Já, það segir sig sjálft þegar að byrja hérna þá var lítið svimanbústað sem var notaði sem afgreiðsla. Það var hvorki vatn í rafmagn, þannig að klósett aðstaða var ekki fyrir hendi. Og erfitt með ferðega, svo var út í kamar bara og svo kom dísilstöð sem var hægt að nota. Þannig að þetta var margt erfitt þá. Og hvernig líst þér á bókina? Þú ert nú aðeins búin að kíkja á hana? Er mikil þörf á svona riti? Já, það sem Jón Páll gerir, það er vel gert. Og það verður örugglega gaman að skoða þetta.